gentlemen. Ready. Go. Select your character. Select the order. Ready. Yeah!
Select your character. Select the order. Ready! Go! どうした? Select your character. やろう。無限の拳を。面白い。やろうか。 Select the order. Ready. どうした?
Ready! Go! Hold it! Hold it! 無駄だ! オラオラ! オラ! オス! オーケ! オラ! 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 オラ!Select your character. Osh, koi! Yoku miru ze. Select the order. Ready! Ready! Go! Ah! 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 Ah!